Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Башҡортостанда 1922 йылдың 22 июньнән 1945 йылдың 3 сентябренә тиклемге осратылған кешеләргә һуғыш балалары статусын биреү, уларға социаль ярҙам сараларын билдәләү ҡарала. Берҙәм Рәсәй партияһы депутаттары Башҡортостан Республикаһының дәүләт йыйылышы ҡоролтайға бала сағы һуғыш йылдарына тура килгәндәргә айырым статус биреү һәм ярҙам сараларын күреү тураһындағы закон проектын тәҡдим итте. Был тәҡдим иһә март аҙағында закон булып ҡабул ителде. Атайым ауыл советы председателе булып эшләп йөрөгән, шуға тиклем. Шунан һуғыштың 2-нче йылы булған микән ул, һуғышҡа киткән. Борон менән ҡалдырғандар, боронын ташлап, кеше һуғышта йөрөгәндә мин нисек ауылда йөрөйөм тип сығып киткән, үҙе теләп. Атайым шулай. Атлы дивизияға эләккән. Шунан давай Мәстүрә, әсәйемнең исеме Мәстүрә. Мәстүрә апай, әйҙә һин булдыра алмаһаң, балышты булдыра алмай, колхоз туҡтай ату тип, әсәйемде шул нәмәгә йөрөткәндәр, ылауға йөрөткәндәр. Мин баяғы 9 йәшлек ағайым менән өйҙә ҡалғанмын. Ағайым тамаҡ йүнәтә, һыйырыбыҙ, әсәйем һыйырҙан ҡалманы, һыйырыбыҙҙы ҡарай. Бөтөн эште шул ағайым эшләне. Ул минең атайым да булды, әсәйем дә булды. Беҙҙең тормошобоҙҙың тамырына балта сапҡаны инде Гитлер, ҡәбәхәт. Атайым һуғышта Курский дугала, шуға тиклем барып еткән ул ат менән. Курский дугала уның битенә ошлай пуля инеп китеп, сығып китә. Ошлай ярыланып, шунан иҫһеҙ ятҡан сағында нәмә алып китәләр теге немецтәрҙең йыйыл нейһе командаһы. Үлмәгәнен һиҙеп ҡалып, тере икәнен. Дахау тигән концлагерь, иң алама концлагерға апарылар. Ныҡ ауырып барып үлеп китте. Бик ҡыйын булды. Бөтөн күргәне шул биш ауырлыҡ күргән инде ныҡ. Ғәжәйеп быуын кешеләре ул һуғыш осоро балалары. Уларҙағы әҙәп, фиғел әйтерһең ата-бабаларыбыҙҙың асылы хаҡындағы китаптан үрнәк итеп алынған. Сибай ҡалаһында йәшәүсе Гөлниса Ҡаһарманова ла был законды һуңлаңҡырап ҡабул итеүҙәрен белгертте. Һуғыш тиһәләр, әле лә сәстәре үрә тора. Аслыҡ, яланғаслыҡты күрҙек. Өҫтөбөҙ кейемгә, тамағыбыҙ ашҡа туйманы тип һөйләһәк, хәҙерге балалар беҙгә ышанмай. Кәзә, һарыҡ тиреһен өтөп ашаған саҡтар булды. Ялан ҡырҙарҙа беҙ өҙөп ашамаған үлән ҡалманы, ти Гөлниса Дәминдәр ҡыҙы. Оло кешеләрҙең урланған баласағы өсөн ҡартайған көндө ҡыуанып ултырыуҙарын күреү ҡыуаныслы. Киләсәк быуын тыныс, етеш, тормоштың ҡәҙерен белеп үҫһен, күктәребеҙ аяҙ, донъялар имен булһын. Земфира Ғирфанова, Гөлдәр Ҡадаева, Байрас Байбулов, яңылыҡтар өсөн. Имтихан ул һәр саҡ байрам, башҡаса булыуы мөмкин дә түгел. Ата-әсәләр менән бергә берҙәм дәүләт имтиханы бөтә Рәсәй акцияһының маҡсаты ла сығарылыш класс уҡыусыларының һәм уларҙың ата-әсәләренең имтихан алды көсөргәнешен сисеү, әмәғәтселеккә һынау барышы менән таныштырыу булды. 2 марттан алып 2 апрелгә ҡәҙәр Башҡортостан муниципалитеттары ата-әсәләр менән бергә берҙәм дәүләт имтиханы тапшырыу көнө бөтә Рәсәй акцияһына ҡушылды. Мәғариф һәм фән өлкәһендә күҙәтеү буйынса федераль хеҙмәт ойошторған рус теле буйынса һынауҙар Сибай ҡалаһының 12 мәктәбендә үтте. Был көндө парт артына ҡыҙҙар, егеттәр, ата-әсәйҙәр генә түгел, күҙәтеү органдары ағзалары ла йәмғиһе 131 кеше ултырҙы. Бөгөн беҙҙең мәктәптә ата-әсәләр өсөн берҙәм дәүләт имтиханы үткәрелә. Был сара йыл һайында, ошо яҙ мәлендә үткәрелә. Был сараға бөтөн мәктәптәрҙең дә ата-әсәләре саҡырыла. Улар ошо сара аша үтеп, үҙҙәренең балаларына ярҙам итеү өсөн ошо мероприятие үткәрелә инде. Барыһы ысынбарлыҡҡа тап килә. Уҡыусылар, өлкәндәр бөтә имтихан процедураһын үҙҙәре үтә, теркәлә, бланктар тултыра. Дәүләт имтиханында нисек контроль алып барылғанын, имтихан материалдары нисек баҫылғанын һәм эшкәртелгәнен үҙ күҙҙәре менән күрҙе. Дөйөм аңлатма алғандан һуң һәр кем үҙ аудиторияһына табан юлланды. Иң беренсе гаджеттарҙы ҡалдырабыҙ. Уларҙан файҙа булмаясаҡ, сөнки кластарҙа телефон сигналын баһыусы ҡоролмалар эшләй. Бүлмәләр видео күҙәтеү ҡоролмалары менән йыһаздырылған. Былар барыһы ла уҡыусыларҙың хәүефлеге һәм уңайлығы өсөн эшләнгән. Мин бик шат, то, что минең әсәйем минең менән килде.
әсәй үзе беләсәк, нисек икән экзаменда өчен бирәләр. И үзен экзаменның структурасын үзе беләсәк. Дияз уже неге экзаменга сентябрь айынан башлан әзерләнергә. Без 9-нчы класстан һуң 10-нчы класска уже вузга инергә алдан белеп планлаштырып килдек. Һәм Алла верһә ошо егала безнең улыбызны имтихандарды, сыгарлыш имтихандарын уңышлы тапшырып мәктәпте тәмамлар дигән зур ышаныста торабыз. Һанау башланыр алдынан гына диск асылып, принтердан контроль үлчәү материалдары сыгарыла. Тик вакыт ягы гына сиклерәк. Эшлекле уен формаһындагы имтихан 55 минут кына бара. Рус теленнән белем кимәлен тикшереп караучылар бик катмарлы һынау түгел, дигән Хыгымтай ханым. Уен адагында һөҙөмтәләрдә бирелгән кагыйдәләр буенча үзең тикшереп билдә алаһың. Эшлекле уенда катнашучыларның барыһы ла канәгать. Ни тиһәң дә был имтихандың ябайлаштырылган ысулы. Ә сара укучыларны имтиханга әзерләүгә ата-әсәләрнең ролен әүҙемләштереү йәһәтенән мөһим. Байрас Байбулов, Гөлдар Ҡадаева, Ринат Мазафаров, Лилия Әҙелбаева, Леоф Карпова, яңлыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһындағы халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә үҙешмәкәр таланттарҙы берләштергән матур коллективтар эшләй. Шуларҙың береһе Миләш халыҡ вокал ансамблінің барлыҡҡа килеүенә 20 йыл тулды. Түңәрәк дата айҡанлы, гүзәл заттарҙан торған үҙенсәлекле ансамбль ҡалалаштарҙы һәм ҡунаҡтарҙы концертҡа йыйҙы. Тармақтарда эшләгән, йыр-моңға ғашиҡ ҡатын-ҡыҙҙан торған төркөмдөң составы үҙгәреп торуға ҡарамаҫтан, уның асылы һәм булмышы шул көйө ҡалған. Берәүҙәр бында вокал оҫталығын арттыра, икенселәре күңел дауаһы таба, йыр уларҙың барыһына ла йәшәргә көс, дәрт бирә. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Мәмдүҙә Илбәкова етәкләгән ансамблдың репертуары бик бай. Миләштәр халыҡ йырҙарын да, мөнәжәттәрҙе лә, эстрада йырҙарын да берҙәй оҫта башҡара. Мәмдүҙә Ҡайюм ҡыҙы үҙе лә йырҙар ижад итә. Безнең коллективта шундай матур хатындар йырлайҙар. Унан тыш минең вокальный ансамблем Азамат ансамблдары бар ине. Улар шул төрлө эш сәбәптәре арҡаһында тарҡала биреп ҡуйғандар. Менә бөгөн дә уларҙы күрергә йәш состав килде, тауышлы, дәртле егеттәр килделәр. Быны гүрләп, эшләп ятабыҙ инде менә шулай. Ансамблдың уңыштары ла бик күп. Төрлө төбәк ара республика конкурстары лауреаттары, 2 мәртәбә халыҡ-ара конкурстары лауреаты булып танылған, 4 клип төшөргәндәр, 2 диск сығарылған. Ҡунаҡ булып килегеҙ, «Йырлы ғүмер, нурлы ғүмер» исемле йырҙар һәм ноталарҙан торған китаптары донъя күрҙе. 20 йыл эсендә күпме репертуар, халыҡ йырҙары, таҡмаҡтар, мөнәжәттәр, эстрада йырҙары, ретро йырҙар һәм, әлбиттә, Мәмдүҙә Ҡайюм ҡыҙының үҙе ижад иткән йырҙар. Ул композитор да беҙҙең. Һәм бына Миләш, шул тиклем беҙҙең тәбиғәтебеҙҙең биҙәге булһа Миләш ағасы. Миләш беҙҙең сәхнәбеҙҙең биҙәге. Ансамблдың репертуары яңы йырҙар менән тулланып тора. Гүзәл заттар башҡарған ҡырғыҙ, нуғай, ҡарасәй, үзбәк, таджик телендәге йырҙар концертҡа сағыу биҙәк бирҙе. Ансамбль етәксеһе әлеге ваҡытта Миләш ижади төркөмгә йәштәр туплау менән мәшғүл. Концертта шулай уҡ Мәмдүҙә Илбәкова етәкләгән Азамат ир-егеттәр ансамблінің яңы составы Миләштә йырлаясаҡ 14-20 йәшлек ҡыҙҙарҙың тәүге сығыштары лайыҡлы алмашсылар үҫеп килеүен күрһәтте. Земфира Ғирфанова, Гөлдар Ҡадаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова яңлыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.